Dobar dan, poštovani Vlasi, Balije, Šokci, Škutori, Šošoni, Pagani, Cigani, Anamoni, izdajice, nevjerice. Pozdrav o Turci, o Poturice, o Posrbice, o Rvati, o Srbende, o Srbadio, o Bošnjadio. Pozdrav kopiladima iz miješanih brakova, ćafirima, pederima, lezbačama. Tako vas zovu oni koji vas vode žedne preko vode, što dalje od slobode. Dok vas tako zovu i ismijavaju, vaša djeca ginu, odlaze, gube se, odumiru, gladuju, ne rađaju, tuku se, mrze. Politika vas je svela u torove, zavadila, otjerala u klanje, mržnju, ponizila, vara vas i ponižava. Politika i mediji su vaše živote, drame, patnje sveli u 3 minute koje se zovu vijesti.